Hrơi anai hrơi klâo, amăng hrơi Khua tal 14. Hmư̆ sa črăn hiăp mơ̆ng Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Matthêô. Črăn 10, mơ̆ng glông 1 truh pơ 7. Yêsu Khua iâu rai khul 12 čô juăt tui Ñu. Ñu brơi kơtrih kơ gơñu dưi pơđuaĭ yang sat, pơsuaih djŏp tơlơi djŭ djuăm duăm hăng rơwĕ. Anai anăn ƀing 12 čô pô pơđar nao. Phŭn hmâo Simôn pơanăn Pêtrô tơm Andrê ayŏng ñu, laih anŭn Yakôbê ană Zêbêđê, hăng Yôhan adơi ñu, Philip tơm Barthêlômi, Thôma tơm Matthêô pô tŭ tia, Yakôbê ană Alphê tơm Thadê, Simôn pô ai hơtai, hăng Yuđa Iskariôt pô jao ba Yêsu Khua. Yêsu Khua pơđar khul 12 anŭn hăng pơtă kơ gơñu: Ƀing gih anăm rŏk jơlan nao pơ ƀing ană čar kơwar ôh. Anăm mŭt amăng kơđông phung Samari lơi. Nao bĕ hlâo pơ ƀing ană triu sang Israel rơngiă. Nao bĕ gih hăng pơhmư̆ brơi tui anai: Dêh čar pơtao Adai jĕ laih. Anŭn ơ ayŏng adơi amai kiăng khăp, hiăp Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ laih kơ ƀing ñu yua ƀing 12 čô, ñu pơđar nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Hăng ñu brơi kơtrih kơ ƀing 12 čô anŭn dưi pơđuaĭ yang sat. Laih anŭn ñu mơ̆ laĭ pơtă kiăng kơ nao pơhmư̆ brơi kơ ƀing ană triu sang Israel rơngiă. Anŭn jing ñu laĭ rơngiă, ñu laĭ dêh čar pơtao Adai jĕ laih. Anŭn tui kâo mưn glaĭ amăng tơlơi hơdip kâo, ñu laĭ pơhmư̆ brơi kơ ƀing ană triu Israel rơngiă. Tui kâo mưn rơđah amăng anŭn ñu laĭ rơngiă anŭn. Tui hăng kâo pô tui đaŏ sui yơh. Samơ̆ ƀrư̆ kơ hrơi ƀrư̆ rơŏt hĭ. Anŭn čang kơ thâo đuaĭ glaĭ pơ Khua Yang Adai. Ñu laĭ jơnum Adai jĕ giăm laih. Ñu laĭ jĕ giăm. Anŭn yơh ñu kiăng kơ thâo hmư̆ hiăp Khua, ñu laĭ amăng rĭm hrơi brơi kơ thâo čang rơmang kơ Khua. Yua kơ dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih. Jĕ giăm ñu laĭ ƀu thâo ôh hrơi pin, hrơi hơget Yêsu Khua ruah iâu kâo. Ih kâo ñu laĭ lơ̆m kâo rơngiă mơ̆ng lŏn tơnah. Anŭn yơh jing jơnum Adai jĕ giăm. Tơ jĕ giăm ñu laĭ amăng tơlơi hơdip amăng rĭm hrơi ta ƀu thâo hrơi pă, mông pă ôh, lơ̆m Khua iâu ta. Anŭn kiăng kơ đuaĭ glaĭ, kiăng kơ amăng rĭm hrơi, kiăng kơ thâo čang jơnum hăng iâu laĭ. Ñu huĭ kơ rơngiă hĭ amăng tơlơi jơnum, amăng tơlơi hmư̆ hiăp. Anŭn kiăng kơ amăng rĭm mông, amăng rĭm hrơi, kiăng kơ dŏ pơmĭn kơ hiăp, hăng dŏ čang rơmang hiăp Khua, hăng thâo hơdip ngă tui. Amăng rĭm hrơi, kiăng kơ čang iâu laĭ. Anŭn jing đŏ bruă Khua Yang Adai ñu iâu jak kơ ƀing rĭm čô ƀing ta. Anŭn kơ kâo ƀuh, kâo pô kơ mưn tui anŭn. Anŭn kâo pô hăng ƀing ta. Ta kiăng kơ thâo hmư̆ hiăp Khua nanao amăng rĭm hrơi brơi kơ ta thâo dŏ čang rơmang kơ hiăp ñu. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta, tih kiăng ta thâo ƀuh Khua biă anŭn. Tui kâo mưn yơh anŭn, kâo bơni kơ Khua, hăng bơni ƀing ta, tui anŭn.